joined together. No man can put asunder. So my people, how una dey now? I don come back with another gist o. This one na concerning our Odogwu. Na we wan talk about o, my people. Obi Cubana, na we wan talk o, and our Odogwu himself, wey dem dey call Yul Edochie. I know say by now, now all the internet space don full, don carry the matter say he and May don reconcile, they don come back again, my people. And which some online in-laws dey happy about their coming back, while some still dey say no, no be true. Although say the video wey dey go viral when, you know, Yul take come support his wife for the, you know, opening of her foundation. Una know say some people come talk say the way May be, she not really happy. You see am say she dey force herself, dey smile and everything. Which some online in-law, you know, now they get notice of everything wey dey happen. They say like May not really happy, but she just wan pretend make the thing just dey go like that. You get am, my people. But una know say there are men of caliber and people wey really don stand make this their marriage take come back, make everything take work well, because they no wan see say they fall apart. You understand? People wey I dey talk like na Cubana, Obi Cubana, AY, a lot of people, even go reach Anita Joseph, all of them, they dey in support, you understand? They no just wan allow that intro that one they call Judy Austin just come take collect the, you know, collect Yul like that. They no want am at all. Even this guy, this chronicle actor wey they talk, Uche Madugu, even that one don talk say, ah, Judy Austin, you don fail. If you go the cyberspace now, you go see say all of them don talk say Judy Austin don fail. Last last, he don lose because he no fit win the battle. So my people, I go read notes wey Obi Cubana just drop like a thought to Yul Edochie, you understand? Everybody need advice. Everybody need guide for life. Nobody is perfect, because na people like this na im give Yul guideline. Na im make am say fit go meet May back, because this man na really good man, a man wey, you know, he know the meaning of family. So he no want make family scatter. So he no want make family scatter. He no want make neighborhood scatter. You understand? They say he really, you know, talk sense into Yul head. He really, you know, put some sense into Yul head. Say no be say he no get money to marry 20 wife or marry 10 wife, but the peace of mind that matters a lot. So for life, everybody need direction. Okay, my people, make I first read and then I will continue. He say most times, all we need in life is direction, mentor, and guidance. We can actually build a structure bigger than our dreams. For real, iron sharpened iron. You understand? You hear wetin he just talk for there, my people. Say for life, na direction, mentor, and guidance na we need, and which is true. So he really like talk to you, say, you understand, no matter how you dey get fame, dey get everything, you need to control yourself. So before he drop that one, I know say this evening our brother Yul come drop, he come talk say, sometimes I get on my knees to pray and I lack words to say. I look back and realize that all my prayer points of years back, God has answered them, and He even added more. I simply say, thank you, Lord. If He is yet to answer yours, do not worry. He would, He will. Believe also. Hustling, never give up and do not beef anyone. The sky is big enough for everyone to fly. Have a wonderful evening. Una dey see am, my people, as he drop am now, our Obi Cubana come still tell am those words wey I just first read for una, my people. You see am? So he say make you no beef anyone, which is Yul Edochie just dey talk say in lack of words, you know, wetin God don do for am and everything. You see am, my people? Na still one place, still one circle we dey go. You get my point? Say wetin hands God do. So you know some online in-laws, some go see say, ah, Judy Austin join wetin you ask God make God do for you. Say you wan marry second wife, you join your prayer point. We no understand. You no understand now. Some online in-law go still chook mouth go that side. So, but as still the head, a lot of positive comment don dey for Yul, you understand? As people don see am say he go there, he go support May on her birthday for the orphanage home. So, you know, the foundation home. And a lot of people really just, because of that one, they don come dey love Yul back, you get. But that one no stop Obi Cubana make no give am the piece of advice. Just tell am wetin dey say in most times, say we need that direction, you know, method and guidance, and which Yul lack for that time wey e take go meet this Judah Iscariot. Judah Iscariot, wey dem dey call Judy Austin. My people. So you get a point. So Yul lack that understanding that time, lack that guidance, lack that mentorship that time. So my people, na e take go meet that one. So una get am as we just dey talk now, dem say Judy Austin now dey cry. You understand? This one na depression pass depression. But I don't know how she go take face this shame because, you know, what belongs to the owner belongs to the owner. Our own and my own no be the same. So na May na rightfully get Yul. You understand? You know, Yul is paid already, sign and seal. Na May property, you understand? Another woman property. So Judy Austin, on the other side, just need to, you know, buckle up, try to figure her life because she just be at times, you know, at times when dem talk say somebody dey, you know, you need distraction, na Judy Austin be. So Yul just use am take do distraction. The time wey e take need that distraction, na Judy Austin take enter the picture. Na e take use am. But una Judy Austin no wan take am because e don blackmail Yul, you understand, to marry am, to, you know, to give am that, you know, to come public and say na him be the father of the baby and everything. E just feel say na so life be, no be so life be. So my people, una dey get the point. Na make I just bring am come this evening. Say make I detail am to una, make I tell una what's up, wetin dey happen, you understand? And we really dey happy, the online in-laws, we dey happy say Yul really take advice of Obi Cubana, AY. So he took the advice, you understand? Those people really talk sense into his head, say, "Come, guy, no spoil your marriage o," because dem no really know wetin dey pursue you wey you dey marry two wife or three wife. It's not called for. Repair one wey you get, dey home, dey happy with am. And we just dey hear say this evening dem let us know say im dey house for Ajah, you understand, with the family, and dem dey get good time. So my people, na wetin we dey want. Although some online in-laws no really happy put say the, you know, the progress say no be wetin dem talk, but una listen, una talk say una still hear when e talk say what God has joined together, let no man put asunder. My people, una hear am when dem talk am. So na that one we need to support am. We need to just, you know, give am the kudos. E no easy. Thank God for bringing him back, and that one dey very, very important. So for the Judy Austin matter, my people, this one tire us because we no know where that one go hide the shame put. So my people, before we go continue to dey, you know, analyze this matter, I beg, if today na your first time wey you dey come across my channel for this YouTube, I beg make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscribers, I greet you now. I no take una love for granted. Thank you for the love, the support on this channel. God bless you all. You guys are amazing. So my people, now see the matter wey I carry come today. Say how Obi Cubana take, you know, advise Yul Edochie wey we dey hear, how e take talk to am, how e take advise am say e need to fix the family. Family is everything. No matter anything, no matter any, you know, any sweetness wey you wan get for outside, no one go be like your family, you understand? And really, Yul take the advice from all those men and he came back home, and which is pretty okay. So na the thing we dey, although we still dey hear say May never still fully accept, but we dey hear say Obi Cubana still dey talk to am, you know, dey talk to May, you know, to let go. We know say e no easy, but with time, we believe say May go let go. So my people, na be the matter wey just dey, una make I carry am come give una this evening. I beg una no forget to drop una comments for the comment section. Wetin una think about this matter? Whether una feel say na the right step na im Yul take so, and about May, whether make e let accept Yul fully back or wetin una think, my people. So I go leave una make una answer my question for the comment section. I beg una no forget to like and share this video. Till I see una again for my next video. Make una stay safe o. Una bye bye o.